الحمد لله المختار من يصطفيه من عباده وفيه من يتبه بمراده وأيده بتسديده وإرشاده وساطهم بسر الاختصاص فكنا ببلاده أحمده على التوفيق للثناء عليه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك لا تسبق لديه وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله أرسله حين برك في السماء تفرح له ونطق بعجائب شعر أكلمه وازدرى شمس اليقين دخانه وعبدت من دون الحق المبين وأثر أوثانه ولم يزل صلى الله عليه وسلم يتلو بالإيمان ضرامها يبين القرآن استقامها ويجلو بنور الإسلام ختامها ويعلو بحول ذل الجلال والإكرام أسلامها حتى تهذب مشرب الإيمان فضاب وتصوب كوكب البهتان فغاب وخير عامل الشيطان فغاب وظفر من أناب إلى الرحمن فتاب صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله صلاة تجد لهم بها الثواب رجلهم بها في جواره المنازل الرحاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد فأوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله اتقوا الله تعالى حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Masyaallah muslimin sedang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita sama-sama tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah muslimin rahimakumullah. Saat ini kita berada pada bulan di pertengahan bulan yang agung. Satu-satunya bulan yang namanya disebutkan dengan jelas di dalam Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran. Tidak ada kata yang mampu mengungkapkan keagungan dan keistimewaan Ramadan. Bagaimana bisa kita ungkapkan keagungan bulan yang setiap tarikan nafas orang yang berpuasa ada di dalam bulan Ramadan sebanding dengan tasbih. Tidurnya dianggap sebagai ibadah. Setiap ibadah sunnah diganjar dengan pahala ibadah yang wajib. Setiap ibadah yang wajib pahala digandakan 70 kali daripada pahala di bulan Ramadan. Terlebih pada bulan Ramadan terdapat satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Malam kemuliaan itu lebih baik daripada malam 1000 bulan. Siapa yang beribadah pada malam ini, malam Lailatul Qadar tersebut seakan ia beribadah selama lebih dari 1000 bulan. Beruntunglah orang yang mempergunakan setiap detik di bulan Ramadan dengan berbagai jenis ibadah. Dan beruntunglah orang-orang yang mendapatkan malam Lailatul Qadar mendapatkan berbagai nikmat dan anugerah yang ada di dalamnya. Awal bulan Ramadan adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Pertengahannya adalah ampunan Allah dan akhirnya adalah pembebasan dari neraka. Kita ada dalam pertengahan daripada bulan Ramadan. Sungguh rugi orang yang tidak mendapatkan bagian sama sekali dari keberkahan Ramadan yang menyeluruh dari Allah Subhanahu wa taala ini. Dalam hadis dikatakan man adraka Ramadan falam yughfar lahu fa'adahu Allah. Siapa yang mendapati bulan Ramadan namun dia tidak mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan menjauhkannya dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ini karena begitu mudah untuk mendapatkan sebab-sebab maghfirah di bulan Ramadan yang mulia ini. Tidak mungkin seorang muslim terhalang dari ampunan Allah Subhanahu wa taala pada bulan Ramadan kecuali ia telah melakukan sangat-sangat keterlaluan berpaling dari Allah Subhanahu wa taala. Dia sudah berani menentang Allah Subhanahu wa taala dan dengan sepantasnya mereka mendapatkan murka Allah Subhanahu wa taala dan terusir dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan adalah juga bulan yang berbagi dengan sesama, memperbaiki hubungan dengan orang tua, memperbaiki hubungan dengan keluarga, dengan tetangga dan semua saudara-saudara kita seagama.
Dikatakan bahwa Rasulullah SAW lebih dermawan pada bulan Ramadan terlebih dari 10 hari akhir. Siapa saja yang memberi makan orang yang berbuka pada bulan Ramadan ini, maka dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia akan dibebaskan dari api neraka Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan pahala puasa yang sama dengan orang yang diberi makan tersebut. Ketika para sahabat mendengar besarnya keutamaan ini, mereka bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hai Rasulullah, tidak semua dari kita memiliki sesuatu untuk diberikan kepada orang-orang yang berbuka puasa ya Rasulullah." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Yu'tillahu hadha thawaban faddala sa'iman ala madakatil laban aw tamra aw syarbatin min ma'. Wa man asba'a sa'iman saqallahu min hawli syarbatan la yad'u hatta yadkhulal jannah." Allah memberikan pahala ini, pahala dapat ampunan Allah Subhanahu wa taala, pahala terbebas dari neraka Allah Subhanahu wa taala bagi mereka yang memberi makan orang yang berbuka walaupun dengan seteguk susu atau dengan sebutir kurma atau dengan seteguk air. Siapa yang membuat kenyang orang yang berbuka puasa, maka Allah akan memberinya minum dari telaga Kautsarku dengan minuman yang tidak akan haus selamanya sampai masuk ke surga Allah Subhanahu wa taala. Pada bulan Ramadan Rasulullah SAW menganjurkan kita memperbanyak 4 hal yang disebutkan dalam sabdanya. Istaghfiru bihi min arba'i khisal. Khaslatani turduna biha rabbukum wa khaslatani la ghina lakum anhuma. Fa amma khaslatani allatani turduna biha rabbukum wa syahadatu an la ilaha illallah astaghfiruna. Wa amma allatani la ghina lakum anhuma wa tas'aluna Allah al-jannah wa ta'udhu bihi minan nar. Yang artinya Rasulullah SAW bersabda, berbanyaklah di dalamnya di dalam bulan Ramadan 4 hal. 2 hal dapat membuat Tuhan kalian ridha, Allah pun ridha kepada orang tersebut, dan 2 hal adalah sesuatu yang pasti kalian perlukan. Adapun 2 hal yang dapat membuat Tuhan kalian mendengarkan Tuhan kalian ridha kepada kalian adalah bersaksi kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa tiada Tuhan selain Allah dan beristighfar memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan 2 hal yang pasti kalian perlukan adalah memohon kepada Allah untuk mendapatkan surga dan meminta perlindungan kepada Allah dari neraka Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, banyak ulama yang menganjurkan kita memperbanyak asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Karena zikir ini mengumpulkan 4 hal yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk diperbanyak di bulan Ramadan, yaitu syahadat, istighfar, meminta surga dan mohon perlindungan dari neraka Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di bulan Ramadan ini adalah banyak bulan Al-Quran, yang mana pada nanti malam kita memasuki 17 bulan Ramadan, di mana diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala Al-Quran. Sebab Al-Quran diturunkan sekaligus dari halal mahfuz ke langit dunia pada malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Al-Quran adalah petunjuk bagi setiap manusia yang dapat dijadikan pedoman sepanjang masa di segala tempat. Di dalamnya dikumpulkan semua hal yang diperlukan manusia, mulai dari keyakinan, ibadah, akhlak, hubungan sesama manusia, politik, hukum, perdamaian, perperangan, ekonomi, hubungan antar bangsa, ilmu pengetahuan dan lainnya ada dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran sebagai penjelasan bagi segala sesuatu, petunjuk dan rahmat bagi kaum yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah firmankan, "Wa nazzalna 'alaikal kitaba tibyanan likulli syai', hudan wa rahmatan wa busyra lil muslimin." Dan kami turunkan kepadamu Al-Quran untuk menjelaskan segala sesuatu dan petunjuk serta rahmat dan kabar gembira bagi orang-orang yang berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran juga adalah penawar dari segala penyakit yang ada dalam hati manusia dan solusi setiap dari membalas permasalahan yang terjadi atau akan terjadi dalam masyarakat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa nunazzilu al-Qur'ana ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin." Dan
maka diturunkan Al-Quran sesuatu yang menjadi obat penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun sayangnya banyak dari umat Islam yang menjadikan Al-Quran yang begitu hebat dan sempurna tersebut hanya sebagai perhiasan lemari saja. Banyak dari kita yang menganggap Al-Quran tidak lebih dari sekedar lafaz-lafaz yang diulang-ulang atau senandung indah yang dilakukan pada pembukaan perayaan-perayaan resmi. Jarang sekali yang merenungkan isi kandungan Al-Quran dan meneladaninya. Kita lalai bahwa keberkahan Al-Quran yang teragung ada dalam merenungkan apa yang ada dalam Al-Quran dan melaksaninya, memahami maknanya dan lalu mengamalkannya. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa yadhakkaru ulul albab. Ini adalah sebuah kitab yang kami turunkan kepadamu penuh dengan berkah supaya mereka memperhatikan ayat-ayatnya dan supaya mendapatkan pelajaran orang-orang yang mempunyai pikiran. Kaum muslimin di masa ini bagaikan orang yang mati kehausan, padahal ada air di hadapannya. Kita putus asa mencari solusi kehidupan kemana-mana, padahal ada Al-Quran yang menjadi solusi dan penawar dari segala sesuatu di hadapan kita. Maka dalam momentum Ramadan ini, mari kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kembali kita kepada Al-Quran dengan memperbanyak Al-Quran, merenungi makna Al-Quran, mengamalkan isi dalam kandungan Al-Quran. Kaum muslimin dahulu memiliki keutamaan, memiliki kekuatan, peradaban yang agung. Mereka mulia dengan Islam dan berpegang teguh dengan Al-Quran. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata, "Inna kunna dhillahu ma'azzana Allah bil Islam, fayabtaghaina al-izzah bighairi adillah Allah." Dahulu kami hina, kemudian Allah muliakan kami dengan Islam. Dan jika ada orang yang mencari kemuliaan pada selain Islam, maka Allah akan menghinakan kita kembali. Na'udzubillah min dzalik. Hati-hati jangan sampai kita membaca Al-Quran dengan hati yang lalai, yang misalnya membaca Al-Quran dengan fasih, dengan suara yang tinggi dan indah, namun hatinya kosong dari perasaan khusyuk dan pengagungan kepada Allah. Mereka membaca Al-Quran dari Al-Fatihah sampai akhir, namun sama sekali tidak mengetahui sepatah kata pun makna yang mereka baca. Mereka membaca Al-Quran tetapi sama sekali tidak mempedulikan petunjuk yang ada di dalamnya. Jika demikian, maka Al-Quran akan menjadi saksi yang memberkatnya kelak di hari kiamat. Rasulullah SAW bersabda, Al-Quran syafi' musyaffa' wa mahi musadda', man ja'alahu amamah qadahu ilal jannah wa man ja'alahu khalfah saqahu ilan nar. Al-Quran adalah memberi syafaat, yang diizinkan memberi syafaat, dan saksi yang dipercaya. Siapa yang menjadikan Al-Quran di depannya, maka ia akan menuntunnya ke surga. Dan siapa menjadikan Al-Quran ada di belakangnya, maka ia akan menggiringnya ke dalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga dengan keberkahan Al-Quran dan bulan Ramadan, Allah memberikan kepada kita semangat dan kekuatan untuk mengamalkan bulan Ramadan tahun ini dengan sebaik-baiknya, sehingga Ramadan kita tahun ini menjadi salah satu Ramadan terbaik dalam hidup kita semuanya. Amin amin ya rabbal alamin. Inna awwal bayyinati wa asma'aha wa qara'il idhari wa anfa'aha. Kalau man khalaqa al-ashya'a fa abda'aha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayatin wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa li walidayya wa li walidikum wa lil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amara wa asyhadu an la ilaha illallah la syarika lahu liman jahada bihi wa kafara wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sahbihi al-ghurar. Amma ba'd, usikum wa nafsi bi taqwallah. Ibadallah ta'ala ta'ala nasima ila al khabar. وَأَنْتَهُ عَمَّا نَهَاكُمْ عَنْهُ وَانْزَجَرَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ أَمَرَكُمْ بِأَمْرٍ فَلَا تُشْرِكُوا بِهِ بِنَفْسِهِ
وظن بملائكة المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من بلد الجن وإنسه وقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب القبلتين وعلى آل محمد ويا أيها الرسول ابن الشفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما ويا المشتاقون إلى يا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على نبي الرحمة والشفع العباد محمد المتوسط إلى الوضمة وعلى آله وصحبه وصحبه في كل مهمة وتصرفهم بالأشعرين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعلى سهل الأبواب التي بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حسن بن الخطاب وعلى جهل القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى سيدنا الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولي السجين أبي محمد الحسن وعبد عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء الفاطمة البدول بنت الرسول وعلى عم معظم عند الله والناس المطهرة من الدنس والأرجاس أبي عمرو الحمزة وعلى بطن العباس وعلى بقية عصرة البشرة الذين بايعوا تحت الشجرة طلحة الفجاج محمد الزبير وسعيد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن زكي الشاكر وابي عميرة الزاهر رضوان الله تعالى عليهم من لا يوم الدين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم اعز الإسلام والمسلمين واغفر كفرة وأولاد المشركين اللهم اشف شملهم اللهم اشف جمعهم اللهم دبر ديارهم اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد اللهم بلدنا هذه من المطمئنة وسائر المدى المسلمين اللهم زد والسلام علينا وعلى امير الحجاج والحجاج المسافرين في برك وبحرك وجوك محمد اجمعين وفي المؤمنين والمؤمنات الاحياء والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم ارفع عنا القهط والغلا والجور والفتن والوباء وسائر البلاء من بلدنا خاصه ونجيب عامه يا رب العالمين اللهم كان الشياطين والباب والظالمين والمجرمين بما شئت وكيف شئت عاجلا غير عاجل بالعافيه يا ارحم الراحمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي حسنه وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا له على نعمه يزدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله أكبر